Ja. Tikilluaqitsiasit. Ja. Timersortarfimmi. Malinnaavigisatta. Ullormut unamminerit pingajuat, tassa arnani semifinali aappaat. Tassani unammissapput AVI arnartai aammalu KTVI arnartai. AVI-nilu ukua arsartuussapput. Nummer 1, Aila Gulager. Nummer 2, Karina Kreutzmann. Nummer 11, Pipaluk Møller. Nummer 13, Katrine Lyberth. Nummer 7, Margit Zeeb. Nummer 12, Eufemia Kreutzmann. Nummer 5, Inalu Setsen. Nummer 3, Paninnguaq Platou. Aammalu Nunnu Kreutzmann. Sungiusaasoraat Alipaaraq Kreutzmann aamma Albert T. Skifte. KTV-ermiut arnartai. KTV arnartai ukuupput. Nummer 5-iuvoq Marianne Kreutzmann. Nummer 6, Miinannguaq Petrussen. Nummer 7, Paninnguaq Lynge. Nummer 2, Nukannguaq Egede. Nummer 3, Karla Rosing. Nummer 4, Pipaluk Kreutzmann. Nummer 10, Nassiaq Larsen. Nummer 8, Najannguaq Louise Simonsen. Nummer 9, Karline Lyberth. Nummer 12, Augustina Larsen. Sungiusaasoraluarlu Miki Willumsen. Aap, uani semifinalimi dommeriussapput, første dommeritut Anna Siegstad, anden dommeritullu Susie J. Henningsen. Pissanganaq. Ila. Uku siuliini naleqqiullugit pissanganangaatsiarnerussasoq soorlu. Neriuppugut. KTVI nilliatertik suaarutigereerpaat. Iserput. Tassa klubbimi nipisarnaataa taalluni baanimut tasiortut isertarami. Massakkut inissatut inissarineraat anden dommerip alakkeeqqalaassavai. AVI-milu aallarteqqaartussatut soorlu takusinnaagiga taaka Margit Zeeb. Piareerpoq aallartitsissalluni. Taava nummer 6 anisikkallarpaa KTVI-mi, nummer 12 modtagersussatut iserallarluni. Augustine Larsen. Kummigu pointi siulleq pissarsiarissavaat. Ila, Eufemia pointi KTVI pointiinnaqqaarpoq. Marianne Kreutzmann aallartissavaa. Naluk, utertippaa ingerlaannaq. Nummer 7. Paninnguaq Alluanut. Naluk, tunuaninngaanniit aamma anisiinnarlugu. Inaluk Setsen. Forsvariminngaanniit. Smasseraluarpaa. Marianne Kreutzmann aallartitsissaaq. Imaluunniit backspikeminngaanniit. Aamma. Nummer, aamma inngitsoorpaa. Nummer 13 illuatungaanoorpaa. Anden dommeri qanoruna iliuuseqariartortoq. Assiliivimmi qaammallaqattaarmat. Oqartumiarpulaa. Aap. Taaka Aila Kuuleega aallartitsivoq. Katillualaaraluarpaa nummer 13-ip, Katrine Lyberthip, kisianni arsaq anisikkamiuk. KTVE aallartitsissaaq, takannalu Karla Rosing piareerpoq. Inuup. KTVE. Ila. Aasiinniamut. Aasiinnarlugu. Suli Karla Rosing. 4-1. Aanalu tunuaninngaanniit. Aasiinniap asseraluaraa kisianni arsaq anigami. Assut Kangaamiormiut nippaaripput illersuisui. Nukannguaq illuatungaanunga annaatinngitsoornikuuagut. Timeout-erpoq. AVE timeout. Suu. Suu. Tortoraluarpakka attaalerpassuk. Suu, atii ukua normuinik nikilaarnikuummata mianersulartariaqarlugit. Arlaatigut kukkusuunnginniassagatta. Aallartikkalerpoq suli Karla Rosing. Periaqqilerpoq. 5-1. Saavassualaavittaruttorluni aamma sakkortunaarpaa soorlu dommeri nalornisoq aana taama taama oqarpoq. Aammalu omsaavertussanngorlugu. Omsaav pointinik naleqanngilaq. Suu. Inalu. Aap, iluatsinngitsoorpaat. AVE marloriarpoq. Eugenia Kreutzmann, massakkut aallartitsissaaq. Nukannguaq illuatungaanerpaa. Ailap. Ingerlaannaq uterteriartornera Pipaluk Kreutzmannip iluatsinngilaa. Sakkortungaatsiamik, aana, Nukannguaq. Ii. Inaluk. Illuatungaanuuttut tassassappaa. Toqittakkallattoorlugu. Eugenia suli. Ulluni kingullerni assut Inaluk arsarluarluni patittaalluartarpoq nuanniivissumik. Tassa Inaluk kingullertigut siornali takunikuuarput taamatut inersimasunut pigamik iluaqutaangaatsiartarpoq AVE-mi. Tassa amerlangaatsiartut iluatsittarpai. Saavani tunuaniilluunniit taakku pikkorissunngilaat. Aamma. Inaluk aamma. Nukannguup inissiinnarlugu aamma iluatsinngitsoorpaat. AVE-miut. Taamaalillugu aallartitseqqissaaq Pipaluk Kreutzmann. 7-4. KTVE-mut. Sakkortunaarpaa. Fireakkut soorlu paarlaakkassaq. Nummer 13. Katrine Lyberth. Tunuaninngaanniit. Alluanortariaqassava. Atornerlukka nummer 12, Augustinap. AVE arsaq tigummivaat suli. 6-7. Målimi kingullersaat ataasiinnanngorpoq. Takannalu Katrine aallartitsivoq. isersimavoq. AaVE aallartikkalerpoq. Naligiilerput 7-7. Katrine Lyberth. Nukanguaq. Uannut Eufemia. Aamma nitteraningaanngilai, aap. Aallaq ataani. Aki. Naluk. Aamma Nukanguup. Aap, isersimavoq, toqqaffeqqiisimassappaa. Arsarlu tiguaat KTVI. Takanna nummer 7, aallartitsissaaq. Paninnguaq. Paninnguaq Lynge. Inuuninngaanniit Pipaluk imaluunniit Karla Ismassigaluarpoq. Nukannguamut. Nukannguup. Inisseriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Paninnguaq. Sakkortunaarlugu. Nummer 6 aallartitsivoq. Mianannguaq Petersen. Aamma iluatsinngilaa Nukannguup. Ukkinaalaaqattaartorunarpaa tassuuna qeqqanut tunniussani. Inaluk aallartitsilerpoq. Saaverlualaavissoqaq. Racket. Imasut, Fiimut. Aammalu toqqallallugu. Toqqaannarlugu taanianut nakkartippaa. Inaluk Christensen aallartitsissaaq. Miinannguaq Petrussen mikerianngitsoortippaa akeqqani. Suu, Nukannguup tigilluni tigilluattaariarami annaappaa. Aatsaannguaq saaversorigaluarpara. Roteerissapput ataatsimik. Naamik, suu. Inaluk periarami uku nikinngitsut. Nummer 6 saavereerami. Ila. Taanna maluginiarnerpaaq dommerit. Taakku misissuivoq. Suu. Suu. KTV nikittussaagami Inaluk aatsaannguaq periarmat. Nikittussaapput. Suu. Aamma taakku inissisimaffiit eqqumaffissarujuulaartarami dommeriulluni. Suu. Nikitinngitsoq imaluunniit. Nalorneqqusilaarami. Ussersulaariarta. Qanoq aalajangiinerput. Saavereerluni, illuatungaani saavereersoq taama saaverteqqilerpoq aamma. Tassa nikittussaapput allatseqarfiup malugisimagaluarpaa aamma dommerip malittussaassagaluarpaa taakku aalajangigaa allattoramikku kina saavereernersoq. Arsaattutut vaareqannginnami upperneqaaq. Ila. Fjernsyni takutissinnaallugu. Suu. Ajunngilaq, ingerlavugut. Eufemia Ataatsimeeqatigiissaanut periarfissippaa Nunannguaq, illuatungaani Nukannguaq. Inniinannguarlu imminut akornusersuutinnermik. Immaqa pissangaasoqalaartoq aallaqqaammut ilaa. Suu. Aalaniarneq ajornartorsiutaalaarpoq KTV-mi. Massakkut 12 isertippoq 6-ilu anilluni. Markitsi aallartivissoqaaq. Ajunngilaq aamma Aila piumavallaartuulaarluni immaqa nitsi eqqortoorpai taamak. Nummer 5 aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann. Markitsi. Aila. Iluani Naluk. Nisseriaannarlugu. Ailap illuatungaanut. Finiamut. Illuatungaartariaqassavat. Aamma toqqallakkaluarpaa inissillugu. Aamma kunnattoorput imminut. Imminut isigerujussuaannarpasipput kia illit taamaagunanngikkaluartoq uangaasissut ilaa. Paninnguaq Platou aamma Inaluk Rosensen. Imminut kunnattoortipput. Marianne Kreutzmann aallartitsillualaavissortaqattaarpoq. Time out, qalipaaqqat qinnutigivaa. Tassa akornusartariaqaramikkit. Suu. Qimaavallartinnagit. Sekundit 30 periarfissaqaat. Saavit tigoqqarnissaanut eqeersimaarneroqqullugit. Aamma. Uku tunuaniittut uippallilaarpaseqqalaarpoq aallaqqaammut immaqa sungiusimareeraluarlugu pissangalaartoqarsinnaasarpoq. Angutini GVK quleraarpoq. AVE 17-eraarpoq illuatungaani. Marianne Kreutzmann aallartitsilerpoq. Aamma Inaluup aalajangersinnaanngitsoorpaa qanoq itisuussanerlugu. Sakkortuallaanngikkaanni fingerslagerlugu tigusariaasarami. Biofiniap. Sakkortungaatsiami teqeqqanut inissillugu. Smasserpaa. Aamma nikingassutaasut marluinnanngorput Aila Kuulager aallartitsissaaq. Kuulinganuinnarlu. Finiap aammalu isertillugu. Aila Kuulager aallartitseqqilerpoq. Nukannguaq. Tigunerlukka. Aggustiina aamma annaateriaraluarpaa isikkamini. Piareersimanngitsuulaarpoq suu. Aila suli. Nummer 3. Aila Rosingip. Aamma. Illuatungaanut qatitaa iluatsippaat. 16-14. KTV-imut. Tre. Aala, naamik, iluatsinngilaa. Vifinia, saavatussanngoqqoq. Out. Pipaluk anisittarpaa. 16-16. Christine. Inisseriaraluarlugu. Aamma iluatsinngilaa Marianne Kreutzmannip. Timeout. KTV. Suu. Angutini AVS 22-qqavoq. GVK 14. Massakkut AVS aallartitsilerpoq. UIK iluatsippaa. Aallarteqqulerparnak. Eugenia aallartitsivoq. Skiftertungaatsiamik aamma isiinnarlugu. 17, 17. Pipaluk Kreutzmann aallartitsilerpoq. Aap, naatsiinnaq tussimammat. AVI arsaq tiguaat pointinnallutillu. Nå. Nummer 13, Katrine Lyberth, aallartitsissaaq. Nukannguup patinnerlullugu toqqallappaa, taama oqaani. Lynge. Nummer 7. Illuanut Katrinamut. Aala, illuanut Innalummut. Innaluk inissiinnarlugu. Titarneq atuarlugu. Inissikkaa periarfissinngitsoorpaa Paninnguaq Lynge. Soorlu passiminik annilaartoq. Siunertuppasikkamik. Margit inisseriarpaa teqeqqumut. Naa. Teqeqqippaat. Tassa modtagning inissisimanngitsoorpaa Heivari kivitsisartoq arpangaatsiartartussaammat. KTV-mi takulaarpara. Ulapingaatsialaarpoq. Nikinneranaasiit malunnalaarpoq saavertussaq. Tassa malugineqarami. Opstillingsfejl. Sungiusaasuulluni aamma eqqumaffissaalaarami kina sumiippa iluanilu aqutsisuulluni. Suu. Pingaalaarami uku nutaat iseraangasa aqutassaalaartarami aamma. Aaqqippoq. Suli. Inalu periarnialerpoq. Nunangut nitseqquinnaavillugit. 21 19. Timeout, aappaa tiguaa taamaalillugu sungiusaasup Miki Willumsen. Sætsit tamaasa marlunnik timeouteqartarput. Suu. 30 sekundinik sivisussusillit. Taava aana dommerip eqqumaffissaa taakku opstillingit. Suu. Taakku pingaalaarami aamma ilisimalluaqqissaaraangamikkit tikkuapallattarpaat. Kina sumiinnersoq. Tassa nalinginnaasuusarpoq dommerit modtagende hold isigissallugu saavernermi. Uani angutini AVS ajugaasimavoq. Niluk Setsen saaverpoq. Sakkortungaatsiamik. Assianertariaqassava Nukannguup aamma una. Aila. Aap, akunnattoortittut. Uterteqqipallappaa taamaalillugu. AVI pointinneqqippoq. 22-19. Inalu suli periarsinnarpoq. Saaverluavittarpoq. Suu. Aamma nitsioqquinnarlugit. Aala Rosing. Soruilaarpa. Tunilluarneqaruttorluni. Suu. Susaavillaqqippoq Inaluk. Aamma taamatut arsaq ilikkarsimagaanni hævaat tunniussaa anaannginnaqinagu immaqa pukkilaarpat illuatungaanuulaaginnarlugu. Aamma ilikkagassaavoq. Anut. Avat. Aap, isersimavoq. Suu. Taamaalillutik 25-erarput. AVI, KTVI 19-eraartoq, immikkoortoq siulleq AVI ajugaavoq. Immikkoortoq aappaanut aallartilerutta nippaqqissaagut. Massakkut aallarteqqilerpoq arnani. Immikkoortuappaat. Immikkoortuappaat. Immikkoortoq siulleq AVE 25-erarlu najugaavoq. KTVE 19-eraartoq. KTVE massakkut aallartissaaq. Marianne Kreutzmann. Naluk. Inaluk akunnaffeqanngiusakkami. Akuersitseqattaartuartaq. Annilaamini. Assersoraluarpat toraat naamik. Nitsinut qaninnaarpaa Margit. Aali inersugaani. Marianne Kreutzmann. Linjemut. Aamma iluatsippaat. En, to. Aila Kuulager aallartitsissaaq. Aamma iliinnariaraluarpaa Karla Rosingip iluatsinnaguli. Sungiusaasuat taakku assorooqqullugu ussersortorujussuuvoq. Jaa. Aamma qulaatilaaginnarlugit. Pipaluk Kreutzmann. Pipaluk Kreutzmann. Naa, unammisartoraarluni silataaniilluni aamma taamaannartarami. Qisuarilaarnartarami isigalugit unammisoq. Pipaluk illuatungaanoorpaa. Naamik. Inaluk. Inaluk. Aap. Efigenia aallartitsilerpoq. Kreutzmann. Tassa. Iluatsittaraat torrak. Sakkortugaluartoq. Inaluk. Inaluk, aamma. Isiginnaartumik. Akisassannguinnaqaaq. 4-3. AVE-mut. Illuanut. Aamma anivoq. Tassa ukua KTVE-rmiut eqqumaffigilaassuaat IFI-up qanoq sakkortutigisumik saavunnersoq. Siusippallaalaaruni modtageri ajornalaartussaapput. Naluk. Aammalu iluatsinngilaatiginnerat. Inalullu ingerlallualeraangami aamma iluatsikkajuinnerusarpoq. Tassa ilu Inaluk. Paani sakkortuaannarami massakkut tamaat iluatsikkajuinnerusarpoq. Marianne. Fine. Katriinamut, kortmasserteriarlerpaa. Pipaluk. Kisinngilakka qasserialernerpaaq arsaq, suliakkanngilaq, sivitsuuppaat. Margit. Siuaraluttuinnartarpoq naak. Tassa Tunua imaaruteqqaarpoq. Ukkualluinnakkaminik aana Pipaluk. Illuatungaanoriaraluarpaa. Suu. Time out. KTV-usimassaaq. Takuiuk. Suu, KTV. Massakkut angutit nalingangaatsiarput AVS I-69. I-69-ilu. I-69-ilu. Tassa. Timersortarfik suli inissaqalaarpoq, pissanganarluinnartumik ullumikkut tassa unammisaqattaartussaagunarput. Aakkua sorsunnersuaq ingerlappaat. Aap. Finalimut annguttussaagami ajugaasui. Aap. Iserneq akeqanngilaq, isiginnaartarniaasi. Nifiini aallartitsikkalerpoq Kreutzmann. Nukannguaq. Aila. Makitsi Tunuanut. Anaasassanngoraluarpaa. Nukannguaq. Nukannguaq. Taannannguaq. Naluk. Assut unammilluaqattaarlerput. Unnuk akunnattoortinnerit kisimik. Tassa una Heva akunnattuulaartarami AVE-miittoq qeqqaniittoq tunuanngilaaraangat immaqa. Tingusassaraluit Hevarat. 13-ip qeqqaniittuulaarluni akunnattoortilaartarami. Pipaluk periarpoq. Assut atersuulluarput. Tunuaninngaanniillu. Saavaniillu. Smasheqattaarnerat. Aammalu. Katrine. Attorsimanngitsunik immaqa tunuani tigoqqajaqaa. Ja. Nukannguup. Inalu Sassinnip kukkuneri akuttusuut. Suu. Ilamininnguat. Tassa kina perialernersoq aamma takoqqaalaarpaa. Saavani takussaannginnami. Suu. Normui. Out. Katinnaavillugu pigaluarpaa Nasiaq Larsen. Inuusuttuarannguaq. 14. Paninnguaq massakkut periakkani iluatsinngitsoorpaa. 6-9. Nukannguaq Egede aallartitsissaaq. Margit. Nej, tamanna. Tunuanugaakkani iluatsinngitsoorlugu anisippaa. Nulak Saksen aallartitsissaaq. Nummer 7. Paninnguaq Lynge KTV-mi anisippaa. Inalu 6. tassani aallartitsillugu. Aallartitsillaqqivippoq. Suu. Aamma Ailap Kuulaga utoqqallallugu asserpaa. Timeout. KTVI. Allanut qivialaarutsigit sukkalaamik AVS 19-eqqarluni siuaqqavoq. I-69 17-eqqasoq. Assa. Nikannguup. Allattortilaavissortorsuarmik ismasserpaa. Immikkoortup aappaa aatsaat ingerlavoq, suli immikkoortut ilimanaq ilaqalaassasut. Taamaammat nilliaqataajartorluni isiginnaariarnissaq. Petrussen anisiinnartoqqa. Toqqillualaavikkaluarpoq. Aallarteqqilerpormi. Niluk Kjeldsen. Aallartitsivoq. 12-6. Imminut qinngarilaavissoqunarpoq. Paninnguaq. Qulaatinngilaartorpaa. Efiniap. Marianne Mei Nukannguamut. Tunuani Nukannguup. Margit. Margit. Aamma. Nummer 3. Karla Rosingip. Smasherpaa. Taakku Lassiaq Larsen aallartitsissaaq. Paninnguaq Platou. Iluatsinnagu tunuani smasseraluarpaa. KTV-mi inuusuttuaraannguaq aamma meeqqani ilaasareersut massakkut ilaatinneqartut oqaluttuut tippunga ippassaq. Taakku arnanut naammaqqutaalluarput. Aamma ajunngivissummut unammeqataa. 13-8. AVE-mut. Margit aallartitsivoq. Katrine. Sasseriaraluarpoq tunuatigut. Iluatsinngilaq. Illuatungaani maani arfaanut pingajussaatitut unammersuarput angutit. Aala. Eufemia. Eufemia, pammuinnartoq qallallugu smasserpaa. Tassa. Nummer 1, Paninnguaq. Ah, nej, Aila Kuulaja. Nummer 5. Imaluutigineqarpoq. Massakkut KTV periarfilerpoq. Aamma nitseqquinnarlugu. Eufemia Kreutzmann, aallartitsisoqarpoq. Nukannguup KTV-mi Anisiinnarparpaa. 16-10 AaVE-mut. Nukannguaq ippassaq massiilluataartajaartorsuaq takugaluarpaasoq ullumikkut atuttulaarpoq. Suu. Iluatsinnginnerulaarpaa massakkut. Suu. KTV-meersoq Nukannguaq. Katrine Kortsmads. Atorneqartariaqassavaat. Aamma Katrine. Aarit. Aarit. Nukannguaq. Nukannguaq iluatseqaaq. Kisinnaasorsuulluni. Ila. Nangaaginnartarami. Massakkut angut nikipput. I-69 ajugaasimavoq. Taamaalillutik AaVE-silu I-69-ilu malugileqapput. 1-1. Nummer 3, Karla Rosingip. Pipaluk aallartippaa. Isiginnaartorpat. Alipaaraq nikuippoq. Time out. Angutigivaa. Angulermassuk. 16-15. AaVE-mut. Tassa ingerlalluarnera taamaakkorluartariaqaramikku. Tassa. Uku KTV-ermiut iluatsitsilluaqattaaleriaruni aamma unammersuaalersinnaagaluarput. Smashi tungaatigut aamma piginnaanilinnik peqarput. Pisinnaagaluarlutik soorlu imminut upperinngitsuulaartartut. Suu. Unillatsiarnerani angutit passaavigilaariarutsigit tassa immikkoortut pingajuat aallartissavaat. I-69 aamma AaVS angutit. Tamarmik sætti ataaseq ajugaavaat. Pissanganarniarpalukkunarput. KTVE aallartitsivoq. Aammalu nitseqquinnarlugit. Pipaluk. Pipaluk. Haanipatiinnaqaa. Katrine Lyberth. Aamma inissilluarlugu teqeqqumut. Nukannguaq. Innaluk. Aappassaa Pipaluk nitseqquinnartoorlugit. Karla. Karla naat. Suu. Sakkortungaatsiartorsuarmik periarmat iluatsinngitsoorpaa KTV-minngaanniit. 20-15. Ukua taarsiilerput, nummer 10 angivoq. Nassiaq. Nassiaq Larsen, nummer 6. 6-ilu iserluni. Minannguaq Petrussen. Inissiinnarlugu. Iluatsilaarpai. Smasherniartuusaariarlugu qeqqanut spandimut inissinnaqaaq. F-niama. Nalunnguaq. Tassa qanorsuaq attuarusukkunik. Assinneq. Tularamiuk. Paarlaasoqalerpoq. Paarlaalerput. Paninnguaq Platou, ilumoorpoq. Iserpoq Pipaluk. Pipaluk Møller. Aallartissallunilu. Nunangut arsaq kamaamiuppa. Aap. Pipaluk aallartilluarpaa aamma arsaq. Suu. Tassakkunili aallartilluaqattaarami assut Pipaluk. Sakkortuupajummi aallartittaarami. Anisilaarpoq. Anisilaarpoq. Dommeri nalornilaarunarpoq. Suu. Aamma paarlaaqqittut. Saaverteqattaaginnariarlugu anillatsippaa. Ai. Tassa sisimalaartussaasimagami smashiilertut sikrinngillugu iluatsinngippat tunuaniit tigoriaannaasussaagamikku illuatungaanut uteriasaarput. Tassani eqqumaffiginngitsuulaarpaa KTV-minngaanniit. Sikringi amigaatigisoorlaarpat. Ila. Suu. Naluk Satsen aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu. Kisianni tunninermini titarneq tummatallakkaluarpaa takanani. 24. 17. Ataasereerunik AVR-miut satsiappaat. Tunut. Aammalumi iluatsinnagu. Taamaalilluni AVE satsiappaa aamma ajugaaffigivaa. Naalarussinnguit illuatungaanoorniaraluarlugu qulaatinngitsuulaaramiuk. Joo. Minutsit pingajussui qaangiuppata tutsuuteqqissaagut. Isikkiipput allanngulaariarlugu angutinut saappoq. Minutsit pingasussuit uninnganitsinni angutit isiginnaatallatsigit. Takusinnaavagut AVS massakkut arsaq tigullugu iluatsikkaat pingasoqarlutillu. I-69 sisamaqaqqasut. Soorlu ullumikkut EVK sukataarpalunnagu. I-69. I-69 ila. Aap. Uanga taakku eqqaamaga. Saninikami SV-85. Lars Peter Møller aallartitsissaaq. Sakkortunaarlugu. Ingerlaannarlu aamma aniartorluni libero isertippaat. Nummer 21. Thomas Geisler. Aallartitsilerpoq I-69-imik. Aamma anisiinnarlugu. Pikkunarpalutsigalutik qiviariaratsigit aniseqattaaruusaaginnalerpat. Silammuinnaq tuttajaaq. Nummer 5, Mads Siegstad. Tigulluarpat. Aamma soorlu sisamariarunaraluaraat. Ila. Aamma eqqissiminerulaaruni paani eqqornerulaalissagaluarpaa. Nukannguaq. Miniup. Miniup iluatsivillu. Taamaattumik I-69 siuaqqalaalerpoq. Nick Hjort. Mika. Victoria Berthelsenip nitseqquinnarlugit tunulluartikkaluarpoq. 7-5 I-69-imut. Aammalu Mads Siegstad iluatsinngitsoorpaa. Illuatungaani malinnaaffigisagut aallartilerput. Taakkulu takusinnaavagut kisitsisit ukua AVE sætini marlunni ajugaanikuuvoq, sætit pingajussaat aallartilerparput. Ukua pequtaasut AVE ajugaaqqissanersamuluunniit KTVE allanngueriasaarsinnaapput taava unammeqqilaarsinnaassapput. Suu. Kisianni AVE ajugaariaruni tassa unammineq naammassissaassuaq. Taamaappoq. Taakanilu saavarluni tiguarpoq. Margit. Iluatsinngilaa. Unammineq aallartikkaangat aamma pingaartarput tamatigut qulaannissaa. Aallartilluarnissaq. Ila. Suu. Marianne. Marianne Kreutzmann. Aallartippoq. Ipaluukkuasi iluatseqaa. Akunnattoortitsinerit toqoriaraminga aamma. Suu. Aila. Kuulaja. Aallartitsilerpoq. Aappassaa iluatsinngitsoorpat. Karla Olsen aallartitsilerpoq KTV-mi. Illuanuerpariaqassaaq massakkut. Ja, aamma iluatsippat. Aamma isikkunik sakkortunaarlugu. Taamatut arsaq utikaajaartileraangamikku, sumilluunniit toqqisinnaasaramik ulapippallaartuulaarlutik. Tassa. Tukatsiinnaavittarpoq taama unammineq. Suu. Saassussineq sanarfikkunnaaraangamikku. Aana. Aamma illuanut. Tunuaniit. Iluatsillugu Karla Rosingip. Taamaavallaartinnatik timeout soorlu ujartulaalissagaat sungiusaasut. Ikuippormi. Out. Sakkortunaalaangaatsiarpaa periarmini. 1-4. Eufemia takanna. Aallartippaa. Illuanuerpariaqarpaa. Ailap, Eufemiamut. Illuanut. Tassa una Qaqortumi kiatili pisissinnaananilu imatut annerusumik saassussinermik ilaatinneqarneq ajoraluarpoq. Suu. Singoraanerusutut bakkestaamik atornerusarami. Aneruttorpoq ilaa attortuarpaalu. Suu. Mål nikingassutaasut. Nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Eufemia Kreutzmann suli aallartitsisartarpoq. Sakkortuungaatsiamik. Ja. Sakkortuersailun paani qaanginngatsiarlugu. 5-3. Liberiuat animmat iserpoq Nukannguaq Egede, tassa saavanut pigami Nukannguaq Egede saassussisinnaavoq. Pipaluk periarpoq. Ingerlaannaq utertikkaat iluatsinngilaat KTVE-t. Taamaalillugu AVE. Katrine Lyberth aallartitsisussanngussaq. Tassa oqartaa periakkat kusananaartoorlugit arferiinnata tunuaniittuulaarpallaarluni taamatut. Isiginnaartoortaramik. Suu. Tunuani Katrine. Efiniap. Aamma iluatsinnagu. Efinianut patissisoq. Aap, suu. Aap. Katrine, periarnila. Løber. Aana. Ai. Isinngoriarussoraluarpa. Suu. Kinguatsiartukasinngualuarput. Målimik ataatsimik siuarput. 6-5 aamma iluatsinnagu. Nummer 7, Paninnguaq Lynge, aallartitsissaaq. Ailap. Naluk. Naluk. Margit. Aamma Margit tunualaarsimaguni paane eqqugatsiarsimasinnaagaluarpaa. Suu. Tassani nikorfaannartuulaarami. Anisimooq. Imminut angusaqattaarupput. Suu. 8-6 KTV-mut. Tunuanooqqaa. Katrinap tamatumuuna. Iluatsillugu, iluatsillugu. Karla Rosingip uniinnarluni patippaa, itseeqqortuut. Paninnguaq Lynge. Naluk, assersualaavissorpaa Nukannguup. Illuani Paninnguaq. Marianne. Aamma Nukannguaq. Ja. Assersuaraluarpoq. Margit kisianni anigami. Arsaq pointilu. AVE. KTV. Timeout. 10-6. KTV-mut. Ja, aavallartarput. Aala. Inalummut, Inaluk. Aamma iluatsinngitsoorpaa Marianne Kreutzmannip. Illuanooriakkani. Paninnguaq Platou. Saavissaaq. Paninnguaq. Ailamut. Ailamut. Efinia. Au. Naa. Oqaloqatiginngitsuulaarnerup kinguneri. Siggaraarsimasoq una. Iluanut pulagami. Tusaanngitsuulaaramikku. Torrallaruttorlu. Suu. Paninnguaq Platou. Wow. Toqqallallugu aariarlugu. Aap. Illuatungaani ikaartivissoq. Miinannguaq Petrussen massakkut aallartitsissaaq. Sinfoniap. Inissillualaavilluni taakku inoqannginnersaanni. Attoramiuk anineraaraluarpat. Suu. Inaluk Zetzen. Aamma. Ja. Kasuariartinngitsoorlugit. Kaala Rosing. Rosingip. Toqqami. Suunut. Ariannap. Kipalummut. Anaannguatsialaaramiuk anisittoq. Anaannguaq Egede anivoq, uikorulu isertillugu. Augustine Larsen. Margit Zeeb, aallartitsivoq. Ingerlaannaq. Uioriartinngitsuusallugu Eugeniap smasherpaa. 11-12. Kipaluk. Inaluk. Pipalummut. Toqqami asserpaa. Pipaluk ungasinnerusumik pisinnaagaluarlugu qaninaanertaartoortaramiuk. Taava illuatungaani ilikkartoortaramikku. Sakkortunarunnanngilaajaasiit. Margit. Sakkortungaatsiamik. KTV siualaartaraluarpoq. Marianne Kreutzmann. Aallartitsissaaq. 13-13. AVI-mi. AVI saavissaaq. Aila Kuulager. Inaluk, aamma nitseqquinnarluit. Agguasuata kukkinaaramiuk taamaalillugu. Angumerinngitsoorpaa. Massakkut Heevaat tunuaniilerami saavanut pigunilu pisissinnaanani. Suu. Kaala Maasiit aallartillualavippaa. Kaala Rosing. KTV-minngaanniit. Aamma iluatsinnagu. Eufemia Kreutzmann. 14-15. Allunaqqaarissavaa. Maila. Inalummut. Inaluk. Taavalu patittualaavittarami Ulas Tigussip. Tassanilu pisussaarpiarneq ajorami toqqusilluaraangami. Suu. Uku inuiaat allaqqanngilaarami puuminnalaaraluarpoq AaVE-mi. Suu. Kikkut ilaa. Nalunngilagut kisianni qanoq kina, qanoq inissisimasut. Kisianni ukiut takusinnaalaaraanni nalliuffigiluunniit nikinganeri. 16-15. Evgenia aallartitseqqippoq. Miinannguaq saamimminik. Illuanoortariaqassuaq, aap. Nummer. Aamma Naluk inissiinnarlugu tunuanut. Pisassajunnaarami. Suu. Tassa pisassajunnaartarluni. Time out. KTVE. Timitiga. Siuaqqalaaraluarpoq KTVE anguteqqippoq. 24-18 angutini, I-69 24-rsimavoq. AaVE S-19-eqqasoq. Arnanilu 17-15. Mika aallartitseqaaq. Nukannguaq. Nukannguaq nassiilaavissorpoq, AaVE-mi assertikkaluarpoq, kisianni anisiinnarluarpaat. Taamaalluni I-69 setsia. Setsipingajuat. Setsipingajuat. Eugenia Kreutzmann, aana aallartitsilerpoq. Iluatsinngilaat, kivinngitsoolaarami Mariannep. 18-15. Sakkortungaatsiamik patikkaluarpaat pissinnani. Tunuaniit Pipaluk. Naluk. Aamma. Qeqqani. Katrine. Katrine Lyberth. Iluatsippaa. Aatsaannguaq Pipaluuneqaraangat tunuaniit smassiisoq Karlaana. Karla. Suu. Eugenia aallartitseqqivoq. Karla tigulluarpaa. Pipaluk nitseqquinnaavillugit. Pipaluk pissilluarsinnaarsuugaluarpoq aakajalaakasiugami. Taanna atorluaraluaruniuk pissittarnini iluatsitai amerlanerussagaluarpoq. Aamma time out. Time out aappassaat tiguaat KTVE. Tassa. Ajortumereeriarneq kingulleq. Tassa unitsitseriarput. Taamaanngippat taarsersuinermik ajortumeeriartariaqassava. Ila. Nuanniippoq isiginnaartut. Tassa taanna Kangaamiormiut. Illersuillaqqikkamik taanna. Nippaarillunilu. Allaaguni immaqa iggiaruteriissagaluarpoq. AaVE aallartitseqqilerpoq. Eugenia. Sakkortungaatsiartoqajummik aamma. Aana, iluatsippaat. Marianne isikkamini annaappaa. Utersaartoq, qasuariarfiginngitsoorpaat. Nummer 4, Pipaluk. Ulluinnarni Karlap utertikkaluarpaa. 21-15. Tangami tajutoorami. Tassaana taamatut oqarsinnaavila kukkujuittoorami. Tassa qallunaatut taallugu fejlprocenti Eugeniakkut Inaluullu assut appasipput. Suu. Kiinani tiguinnarlugu. Aa. Liberomut taarsertippoq. Pipaluk Kreutzmann. Tassa volleyballimi taanna inisseqqasaarami qanoq iluatsitsigivugut. Suu. Qanoq kukkulaarpugut. Taakkuninnga pillagaasoqartarpoq unamminerup ingerlaneranut. Kukkulaaraannilu tassa kukkulaaqattaaginnaavilersoortarluni. Aamma. Aamma. Aamma nitsersimavoq. Nitserpoq. Iluatseruttorlugu uggornanaarpaa. 22-16. Katrine Lyberth. Saaverneralu tigusineralu assut kusanarput. Suu. Inaluk. Inaluk. Annaas. Inaluk aamma pointingaatsiarsuarnik katersisarpoq. Suu. Pointi ataasiinnanngorpoq. Finalimut angunnissaannut. Katrine Lyberth. Aalajangissanerlugu. Nukannguaq. Aa, iluatsippat. Tassuuna perialersoq. Nukarlernik ukua inuusuttut sungiusangarigamigit. Eqqumiigalugu massakkut unammeqatigilerlugit sungiusariarlugit. Imaat. Paninnguaq aallartitsivoq. Aarit. Paninnguaq. 18-24. Tassa KTV ipataasiarlutik annaagunikku ajorsassapput. Marianne. Ninannguaq. Margit. Nukannguaq. Nukannguaq. Aa, qanortoq akorlaa eqqarsaraluarpoq. Aana. Nukannguup. Inissilaaginnarlugu. Tunuani Virginia. Aap. Inaluk. Aa. Aa, missisamaariarpat. Suli. Inaluk maqqariarpa. Suli pointinnaqqissinnaappoq KTV. Suu. Suli saaveqqissinnaapput. Takanna Paninnguaq Lynge. Piareersarpoq. Tunuani Leifimut, Leifip aamma attoraat. Anivoq, taamaalillunilu. Aa, unammineq naammassivaat. 25-19 AVE-mut. Oqaatigisinnaanngorparput tassa. AVE finalertussanngorpoq. Suu. KTV. I-69-imut ila. Naamik, I-69 finalissooq. AVE. Taava AVE asia måli ukua naapittussanngorsuaq. Taakku siuliani naapinnikoq. Siuliani I-69 ajugaavoq. Siuliani I-69 ajugaavoq. Taanna pigiga uanga. Aa. AVE-lu I-69-ilu, aap, aap, finalissapput. Aap. KTV Aasiaat målilu treerniutissapput. Maanngaanniit ajugaasut pilluaqquagut. Taavalu aallakaatitassat tullia. Immaqa pitinnagu immaqa uunga. Angutit. Saqqissinnaarput filmiliut pissanganarpallaaqqat.